Three people o, make una come see wetin person dey do person o. This time around, Lincoln Edochie don use indirect talk some kind thing wey be say I come here, make I come give una. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human being. Originality. Any other person na copycat. Eweleke. Make una come see wetin person dey do person o. Chai. Lincoln Edochie don finally remove the remaining leg of table wey we dey manage ever since then. Una remember na say you go come media, you come dey tell una say, be of a helping hand to your fellow human being. Be good to your fellow human being. Treat your fellow human being very, very nice, yo. We will not be here forever. Do you know how many people I've helped? Do you know people who come to ask me for help? Do you know how I've been so supportive to many people? I am a man with the heart of Jesus Christ. Jesus Christ removed his heart and give it and put it in my own heart. Anyways, we all, we don't need anybody to tell us. When una don see wetin Yul don do for the media space so far, you don't need a soothsayer to tell you that this man, e fake. The only thing be say na May Edochie, na she be dey patch patch, she dey patch patch, she dey patch patch the man dey go. But right now, right away, everywhere don cast. Area don red, no be small thing. We don finally come know the truth about these people, oh, my people. The matter wey just enter my cabal right now, it is about Yul Edochie. And why Lincoln Edochie come media, come talk all these things wey una dey hear right now. Na im make me dey here, oh. My country people, oh, when that thing wey happen to Yul for that big shop, wey for go carry things worth 10 million happen, Yul come surprise say the something don come to the media space. And Yul say he believe say that woman na im carry the matter go give bloggers. Na so Yul come begin dey scatter yarn o. He and Juju Ekwensu, they come dey talk say they go do the woman like this, they go do the woman like this. My country people, oh, no be small thing happen. This Yul Edochie, he ready to spoil the name of the Edochies. Anyways, that is with the help of Judy Austin. And you know say Judy Austin no get wetin he go lose. The only thing wey she go lose be say this media space where Judy Austin think say they for lift him family up. Na this same media space, na the family go for go down. Yes, so just wait. Na small time e dey. Everybody go dey see am. Anyways, before I go enter this gist, I go welcome my country people first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge and amazing people, I welcome una. In case you never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, I beg make you dey hit the subscribe button. Make you turn on notification, oh, so that una go dey notified anytime I drop a new update. I want to say very big thank you to all my subscribers and my members. Thank you so much. In case you never join the membership, I beg hit the join to join our big family. Now, my people, oh, the matter wey just enter my cabal right now be say Yul Edochie, e come get a big kwanta yesterday with Lincoln Edochie. And so many things wey Yul talk concerning that woman wey be say he sell things for her. Now, Yul don channel him energy to the woman wey get big shop, wey dem be wan gbab the woman property and the woman no come gree. Na that one na bring me come here. Wey come be say come lead to this very message wey I go allow una listen to from Lincoln Edochie to Yul Edochie. The reason why when Lincoln dey talk this matter, na wetin Yul use the hand take drag. Una know say Yul na one person wey be say e sabi dey bragado. Anytime wey Yul do something, hey, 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 Yul go come tell the world say he na with the heart of gold. Na so him dey do, na so he no dey good dey do. Na him make me dey here. Yul Edochie no fear, come go meet the woman, not knowing say that woman still know top top people. Because before person go get that kind of mighty shop, where you for go buy something of worth almost a million naira. Let me say you buy, you wan go gbab am. You wan go gbab the woman property of 10 million naira. You suppose know say the woman get people wey be say they surround am. Your influence no go fit quench the woman at all. My people o, na so when Yul go meet the woman for the woman shop. Say so many people don carry the matter how him take come the woman shop, come buy something, he no pay. Say why the woman come dey spread the matter dey go for the whole media space. Say wetin happen, whether he kpai person, say abi whether the woman know how many people wey him dey help. Say na so him get academy now. Say ah ah, I dey come for that academy area. Ha, Yul, zukwani ike now. You dey see am say that academy, e no dey go front, e no dey go back. Na all those desperado girls wey dey help you come dey cause me for social media. Na dem dey there now. No better people dey there again. My people o, Yul come dey tell the woman, do you know how many people wey me don help? Do you know how many people I don give support to? Do you know people that I stand for? Do you know the money I pay to people every month? Do you know people I take care of every month? Hey! Yul say he go deal with the woman. Is it because say he come his shop, come wan follow am, come patronize am? The woman tell am say, you no come patronize me. You come gbab my properties of 10 million naira. At the end of the day, your account, nothing dey inside. 500,000 will not see bring come out. So I no understand. Now you tell the woman say, why you go carry my matter go media? The woman go tell am say, the world is a very big place. He no carry your matter go media. Now you know how you take go use your mouth talk. She no be social media person, and she no fit carry your matter come media. Why una be come charm her before? Make una take collect her 10 million naira properties. Now you say make the woman stop am. Say as him dey here, so he just newly come here. Say he no know say this woman say na bad person. He come dey quarrel with the guy wey carry him come there. And the guy say, no, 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 please. You requested for my help, and I helped you out. Now you say you no see wetin the woman dey talk. The woman say na so he come buy things. Say he no come pay. Yes, he no know say the money never dey cleared. The check wey they pay him, e never dey cleared. Now the woman come tell am say, but that card no be for you o. That card belongs to a woman, which is May Edochie. And we all know say you and May Edochie, una no dey in good terms. You carry another woman come with your wife account, because still you and May, they are still legally married though. They've not divorced because Yul has refused to sign divorce, my ogbonge people. Make una dey listen to wetin una dey talk. No be small matter dey for the media space like this, like this. Na there o, na him Yul come dey talk o. Yul say no way o. Say if whether the woman know how many people wey he don help. Whether the woman know how many people wey he don help. Say him dey help a lot of people. They can tell. Him dey see, abi she no dey see am for media, wey him go come and talk am say he don help this person, he don help this person, he don help this person. Now the woman come tell am say, your own brother wey they call Lincoln dey for this very Abuja. Nobody don hear from am. Nobody don ever hear from am. He no dey talk, he no dey make noise like you. You don come here, never reach how many days now. You don begin dey make noise. They don know you all over the place. Yul Edochie, comot for my shop. If you think you can use any person, come take dey give him woto woto, you lie o. Before him come get this shop, wey you for come buy, wey you want for come thief something of 10 million naira, you should know say him hold ground also. My country people o. Na so Yul come dey talk, and you know say Yul wan do am make people for dey see am for there. Say him know how many people wey him dey take care for. People wey no related to am. Now the woman tell am say, then you were unable to even go and take care of your own children. You come media, come dey gallivant for media, dey form say you be Oduga. Dey tell the world say you go carry another person wife come, come dey form Oduga. My people, they come contact Lincoln Edochie. Tell am say, see o, wetin your brother dey do for one woman shop. Na him Lincoln come call the woman, come dey beg the woman, say, madam, abeg no vex. Abeg, e no reach where you go come dey talk to us, because we no know wetin you dey do. We apologize, madam, please, we are sorry. Now the woman come dey tell Lincoln say, see wetin you talk, see wetin you talk. Say na so him dey help people, e no concern she o. Na her money, her goods, na she don pack. Why you go come meet her now? If the matter dey go for media, no be dem come say dem be for famous people. So when they come dey drop the load, you no know say people dey see am for the area side. Na him Lincoln come say, madam, it's okay, no vex. My people, na this very thing na him make Lincoln talk all these things wey he dey talk, wey I want make una hear wetin Lincoln talk. No be small thing o. They say shame no dey catch onye ori as e dey catch im neighbor or as e dey catch im brother or sister. Listen to what Lincoln said. Make una like, make una share. Na Patience Blogs Official, then they bring the updates. Oh yeah, listen to it. You know, there's something that I've noticed that we do that doesn't seem very proper. Correct me if I'm wrong. Honestly, I stand to be corrected. But for me, when you do things for people, when you render any form of help or financial assistance to people, don't record it. Don't make a show out of it. It's as if you're asking for people to, you know, clap for you, heap accolades on you. No, that's not it. Scriptures will tell you that your heavenly Father that sees what you do in secret will reward you. There are billionaires all over the world that do things for people and you never get to hear. You don't even know who they are. You don't see them. But I don't know what the craze is these days. We do a little something and everybody should... No, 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 no. I learned a lot from my parents and from my eldest brother. When you do things for people, don't document it. The Lord that watches over everything will reward you when the time comes. Take care of yourselves.